Kum shibenta banyele ban pinne pinsa ya ka tamasa ka balaju pinlong nadu ki por hindai hinthai. Hinne ka sining kong ka hima lingyong lingdo ship ka pinlong ya ka tamasa bam nyang phlang hakasnong so mat. Ya kini ka tamasa la pinlong man la kasnem bat minta ka kinti ka hima ka lai trailang bat ka KS KHAW bat ka UMWS. Ban pinti kina pa kani ka tamasa ka bashisngi kan long ka job bat ka basaiso. Menteri Ketenangan Arts and Culture uba San Bor Shulai ulawan pli kani kata masa ha kabidan lang UMLA ka mau plang uba MB Kurba ulingdo ka Himalin Yong uba hampir lingdo rintathyang ki menteri bat kiwei Kiladan kumba art hotel litam ki dukan ki belapin inam bat dia ya unyang plang uba la shed ha ki rukam bapher ya ka baki pat ba aklayami ban thiet bat ban bam ya uniu nyang plang haba phai sha ka jingalang ulingdo ka Himalin Yong uba hampir lingdo rintathyang ulang bakani ka sin ka basaw bakila penlong ya kani ka tamasa bat kani ka tamasa ka thek tang na ka benta ki pajba jong ka hima ulang bakahima ka thrang ban pinne pensa ya kani ka tamasa tenrai ka balale nadu ki port ba minchwa bat kila kerpat yu menteri sarkar ban shim khalem ban la ban pinne pensa ya kani ka tamasa Nagaliang ubasan bor shulai ulaya ro ya kahima kabla shimkya ha ka ban pinne ya kata masa tenrai badi kiwei ki jinglong tenrai jong ka riti dustur bad ka culture bad ula kular ban shimkya ya kane ka jingkarpat jong kahima bad unsa pinsngau sha ka sarkar jila ban shimkya ha ka banyele ban pinne pinsa ya kane kata masa tenrai jong kahima linyong Pi kane kam de syuk subjek udang thamai kala dek ka kam kepala rim na kilong syua mensyua ki ju le ya kane ka festival dan dai ak pon mensyua ang kinong song sinong kana duna bat ban ya bat ka jingyo jengkot ka duna bat haitai por ka tradis ka nek festival kini kana jingyo long ba kin bat dakwa than ban ba pun pau sya ka thai blok wai dai mentang i ba kini ki kalsur kini ki bam yang flang festival i kelas tangja no kelawan da iwe paki kinja festival te kamtam ni seno gondong nakaliang state government i kam i ben ya bonong ba idon la kejong tradisional yu dan ki i ben tang bengi so bonong ba man bot ya ta kan uksa ka ba kilong suaman suam la ya sedang ban mai phang ban nim kwa ban penduk ban nim kwa ban pen terus pa ban na pen phu pen pheng ban kene kata masa ka de kesin ka basau ban ni sukmen ro banong makat nang mi usnem kanang he kanang yan bat kan nang mi ni usnem kanang he ban ni sutu ni sutu ro leng ba ki SSG nang ba ki kun samlam bagi ong kum kene kata masa idon kamban nang pen he pesan nang ba ki pateng ban sawan kini i bat ya ka jeng ruspa jong kos jong kan de kai nang ta pulo ban idon la ka jong kosuan mal ka jong ka festival den pun i ya seperti ka festival ni bon la ka jong idon ro ki mo festival ki bon ni syam-syam idon ki lang suak yang ba idon ke bam sopim ibang don bam sira idon ke bam do yesiat idon ke bam do bam khana hendai kini katu kan hendai bam sopi bam sira kalong papun bam sira pat ni bam hakpor swa bakin od kuba bam sopi te mut por sopi ada betul lakut jadi ke bam yang flang dong bam tang ini kimnai kumbelong mendak state government gini kilong ba yuanra yau ceri bosok festival ceri bersam udang wan nang mentak anos nem megelia tendai ki la ka jong ka bental la jong motif tendai ni kwa ba ni expo ya kena ke bam yang flang festival ban ni sawat kalan tin lembaga ka state government ada kadon kono festival ni salit ban display ni kinang flang tambah basui kalong ba kini kinang flang yo tang kini kimna ring la dang kwa ban dis ban le ki cakap don festival nin yo yang flang tengin le display ba kono kan kita ki kwa ba kon brinyo kedap unang yai pendus pa ya kan mereka festival om kan kut tangan ni ini festival ni ngaksin penikong awan i sia ke bi songshit i sia bagi pai nang senong jeng ni katan kidon sia jing chirham ne ini ka festival bam yang klang bagi hot ini katan ini kesnem ke basau kila penlong kwa ai banra ya kan ni ka
festival bandang ni ban sapriang siwi pat ki jaga jong state marnya i ba kumaong mene kuni nya plang tu don tang ni dan siwi ki chnong ru dengan kermen ru ba kini kalau kum kan nuksa ke nuksa ye nong lam chnong jong ni kathan we i shisha ya ta jing don kam man penne ya ni ga festival ni ko bam yang plang jong ipai kasi ki jong ni ya kene kalenti menta ila sedang tre den brak skim yang sarkar ki bikot ki PMJSY ke sedang narun tin alat jong ni kesnong hi hadu kesnong lingdo pan blang la sedang tre menta pinla bunyi ya lenti nang ni kadang ga kesain bagila dia sedang menteri ni surok ya kermen ba mentau snap gendap no ni surok kanang ba ki pai ba benok nong wan simenta kin kemen ken bagi surok hi bahahi borok hi kenom kenam kentat wan simenta ni ga festival hang ni marba tang hang ni de kibre ki ban sene ai snam ki ban wan in persyang ban permu kata hukum tang sisingi ni arsi la sini la on bele namar ba kadon terus sport catai bagi khot ka mau puri hang ni terus sport biang mau internet ba na po lindo pan blang kanya masih ciklimtar tamye ka la banya kejat ka kaliru ka parlong hitang potlang la banya mentara la banya potlang kini long kena antrak susu tang itras nong ndai tang terus ru kila ban page ya kata terus sport kikum terus banabar kinum tu wei ni khnyang benging ya bab omdai bengin khonyo andai wei ni khnyang bagi khasi ya bab nadu mendai te beri banabar kin tip kan kai tradition mengi khasi ni don Kidon kibre ke banabar nonta kimba madan snong ne dan pat ki tak ba snong dan ki ba ha kan ni ka bang penlog ni tak no ngi tak ka jisung men ka bakta ni rukum kinong snong long barabor ni ya bam tang yang kat bang yo Ting siya bambi yang yung pun ro don bagi banting don pat bangim la ban bamru te kum kan ni bagi thau kum kan ni pat mo ka festival tangi yo pakin ban wandi lem kiwe pat ki para snong kiwe paki snong makin wan ban bamlang ban mat kan yang kum no ka jing pa ka kalong ka sakeng kalong ka kalat ka ba kong santam kan yang iki nong song snong ni kan ka hima lang yong ban yo ka mai ka ji ban tham kiu ka yo kot ha ka snong bat ka hima jang Kisah ginong bi ni pikwa bakan ni ka festival kan long manusnan. Pikwa bakan long manusnan bakan kan kisu banyak ka bakan long mata. Yo na po lum sang bam don ra ba man la kilo udon jaka Yesus di iber ki jeng syo ki jeng san kita samri samke ki pian kum ta hi yo sin snam tang banai ba spau na de sedang benar-benar aju leo kenyang aju dan kijeng mentah yang iki beliau ba dan bagi dong vitamin kan ba ki ubam dak ki plang ki ba dong vitamin kum to ki ba ya dai met yang ha ban
ngadap dekat jingkemen bangan wan sibentah kana ka tamasa bagi ang festival bam nyang plang moang na po umsao mat kahima ga po hima langyong te don bok mangadon ya kapur tengah lapar yang mangan wan kumucip gas haga jingan lang baru kala meli kumu gas forno ba beyond star kurba tengah kalong su impress bangan iba hot ni ba mu yang rendiang ba mu yang long ba mu yang kse te hagan ka kanti ngayo ba mi no nyang plang ang na po hagan ka strong te kana ka lalong ka festival ka ba layak la sausam kanti te ngai iba meneng la ai ro ka jingkren ba ibi bari baram ta thang u lungdo tanga hima baru ulakala meling le ya penbe ba next kan mulong confine kan susah aku tong jong belum hak naga hima tengah ai jumbut le sebagai department kejongi ka art and culture in collaboration dengan Betraylang harus number 1 ngin pelong ke festival ke ba kenang bakal aban kringi ki tourist kinong jungok kai pertai ber kaptam ko ba ipla ba bu jungwan jung uknyang le se gila abon ong ba iburiu gedang de ba bi ba sabien ba ki bam yu to uknyang nrei kan kum jinya thu do lungdo ka hima lengyong kadai ngiru ibam yang long yang rendia nak mau ime ipa kipen bami gan dekat season bagi bam baru ulong dawai bantai yang kamet ke jungi adon gi jingpang te hang ne ulung do le thu ka jing nadu giriu ndai min suak ibam krang yu ne bobdoi bawan kum ban ai dawai ibam ki baki sat ya kamet ka parti ka ka kubur kamde banlong sa tang ne tang lai jubut begin sia trailang no next tangin pelong ya ka big festival bagan kering om tang ne na rikati je tang ne na po rikati jung in na Giant Hills Garoils North East Broko but na boro ko kiri India na ka perti Broko ki tourist kinwan ngin sai white public city ban pentip ya kana ka festival ka bala isong shit hado kata but kalong ke ka history kadon ke history ka baki pajba mde bakin tip tang hang ne lagi di bentip ha strup so ka pertai